Le Loyon, el fantasma del bosque. Suiza, 2013. En el bosque de Mauls, en el cantón de Friburgo, varios habitantes informan haber visto a una figura alta, de casi 2 metros, vestida con un traje de camuflaje y una máscara de gas antigua. Lo llaman Le Loyon. Durante años, esta figura se paseó por senderos escondidos, siempre en silencio. Nunca habló, nunca atacó, simplemente caminaba. Algunos aseguran haberlo visto mirando desde la distancia, quieto durante minutos. Otros dicen que les dio la sensación de que no estaba del todo en este mundo.